marché. Dans une Belgique qui ne cesse là de s'agiter entre la raison et ses démons de minuit, aux allures d'un fruit défendu, il faut vraiment suivre un régime pour comprendre Adam et Ève de n'avoir pu résister au fruit défendu. Ici, le fruit défendu n'est autre que ce racisme triomphant qui est en train de gagner la police belge depuis voilà quelques années. Raison, mon amour, sauve-moi si je me trompe. Un racisme pur et dur envers les Noirs. On se croirait au temps de la Gestapo, où les Juifs étaient marqués de l'étoile de David. J'ai pas le cœur à plaisanter, à voir le traitement que la police belge réserve aux Noirs, j'insiste bien aux Noirs, sans toutefois tenir compte de leur nationalité, que de se focaliser sur leur origine. Ils en sont même venus à s'en prendre à leurs députés noirs et d'autres citoyens belges noirs, qu'ils ne sont rien d'autre que de noirs. En croire que la renaissance du nazisme est en train de prendre corps au sein de cette institution. Dans la rubrique des faits divers, ils détiennent la palme d'or. Quand il faut casser du noir comme on casse du noix de coco. Non, trop c'est trop. Trop c'en est trop. Et c'est facile que de cautionner de telles dérives dans la capitale même des institutions européennes. Cela fait vraiment tache d'huile. Et ternit là à la fois l'image des autorités belges et plus encore des institutions européennes, donc de l'Union européenne. Vous n'allez pas me dire que ces autorités souffrent d'une cécité collective comme au temps du Troisième Reich pour que cette police se laisse tant aller jusqu'à ces basses sales besognes qui relèvent mais du viscéral envers les Noirs, qu'ils soient Noirs européens ou Noirs venant d'ailleurs, doit tenir sans doute des instances supérieures. Une députée noire belge se voyant débarquer man militari d'un avion après avoir été maltraitée physiquement et traitée de tous les noms de macaque à l'aéroport de Zaventem n'est pas un rien. Aujourd'hui, cette Française dont ils ont fait fi de nationalité est traité comme un simple macaque, puisque chez eux,
Ils ne tiennent plus compte que de l'origine, un véritable passe-droit sur la nationalité, donc sur la loi. Cette police devient plus qu'inquiétante. Cette police inquiète plus qu'elle n'en a l'air, inquiète plus qu'elle n'assure, au vu de ces violations des droits humains et du droit commun envers les Noirs, et ces méthodes plus que barbouzardes, de gueule noire, qui tient plus du fascisme, des chemises noires, de Duce, et par leur approche idéologique de la fonction, font plus penser au Troisième Reich. Comment est-il possible qu'une telle institution qui est là pour sécuriser les citoyens soit à l'encontre des institutions dont elles s'en défend? L'Union européenne doit se saisir de cette situation et recadrer là les choses une fois pour toutes. Trop de bavures et des crimes racistes font la une de la police belge. En tant que citoyen, je refute cette approche néo-naziste de la police belge. Un état de droit n'a jamais été aussi maladroit que quand il se livre au jeu de deux poids, deux mesures, où les pauvres ont la santé et les riches le remède. Ça serait là faire mauvaise cause commune, biaiser les institutions pour servir l'intrus. L'intrus égale illégalité. Ici, l'intrus, c'est la police belge. Et de mettre là en place un tour de passe constitutionnel qui servirait les institutions par un flou, mais artistique, juridique, du laisser-aller. Ceci n'est pas une réflexion, mais plutôt un constat qui tend à faire réfléchir en interpellant l'âme et prudent. Au fait, réflexion faite, ne plus bête, pas forcément celui qu'on traite, mais celui qui se sent mais largement supérieur à l'autre, du fait de sa couleur de peau, et manque là des arguments pour s'en défendre. Et tout ce qu'il trouve, c'est le rejet de l'autre. Comme quoi, et encore plus bête que l'on ne croit. À bon entendeur, salut. Un jour, tu t'en iras comme une voix qu'emporte le vent, comme une voix qu'emporte le vent, au-delà des mers. Un jour, tu t'en iras comme une voix qu'emporte le vent, comme une voix qu'emporte le vent, au-delà des mers. Une voix